Yang ini dari mana Mas Raka? Kalau yang ini? Kalau ini Besuki Mas, dari Besuki. Berarti Mas Raka ini gak fanatik daerah. Cuma lihat postur atau katurangga berarti Mas Raka ya Iya, waktu Mas. beli. Anakan juga ini, yang dari anakan juga. Ini maskot juga Mas. Maskot juga yang ini ya. Event Mas. Kalau lagunya lebih panjang ini sepertinya Mas Raka ya sama Iya, Mas. Mas. Nah, bisa dilihat dari bawah lagunya. Ada muntingnya yang ini Mas Raka? Ada kalau ini Mas. Tapi kalau di gantangan main satu titik ini Mas. Kalau Susah. di harian aja ada munting kadang-kadang. Berarti kalau di gantangan aman ya? Satu titik Mas.